Hola niños, hoy les voy a hablar de dos temas muy importantes. El primero de ellos tiene que ver con cómo se encuentran organizados los seres vivos en nuestro planeta. Y eso tiene que ver con el sistema de clasificación en dominios y reinos. El sistema de dominios es el grupo más grande. Allí encontramos tres subgrupos llamados arqueobacterias, eubacterias y eucarias. Las arqueobacterias son organismos unicelulares, es decir, están compuestos por una sola celulita y se caracterizan por vivir en ambientes extremos. Por eso son llamadas las bacterias extremas. Viven en ambientes de alta temperatura, alta concentración de sal y altas concentraciones de metano. Por su parte, las eubacterias o bacterias verdaderas son organismos unicelulares. Sus células no tienen núcleo definido y viven en el aire, en la tierra, en el suelo y hasta en nuestro cuerpo. Los organismos del dominio eucaria son organismos pluricelulares, es decir, están compuestos por muchas células y estas tienen el núcleo definido. Dentro de este grupo encontramos a los protistas, que ahí en los protistas encontramos a las algas y los protozoos. Encontramos a los hongos, como levaduras, champiñones. Encontramos a las plantas y encontramos a los animales.